lub tso mam li tawm tsev na. Toj dub ntau ntau tej no lawv zoo nkauj tshaj li. Toj dub mas ntau ntau puag nrad tej nrad, zoo li zoo xwb na. Yog tias nej leej twg tsis muaj toj dub noj ces nej tuaj thov tau peb os. Peb muaj toj dub ntau ntau li os. Ib co no tau pem no thiab. Ces kuv ntxhua peb tug pais tuav kua txob xyaw kuv cov ntsis qos ntoo no na. Qab heev li os, hmo no kuv tau hmo na. Ua yog laib kiag, laib kiag ob tug toj dub los. Muab cov nplooj ntxhua kom tag tso. Toj dub mas lawv zoo tiag tiag li os, tsis dag li os. Coj pem tuav kua txob xyaw ces qab qab li na, nej cov nyob sab ntuj tim ub na. Tsis tau noj los lwm hnub los kuv mam ua rau nej noj na, ho yog tias noj noj lawm los haj yam zoo os. No xwb. Ces lub qos ntoo pem ho noj ntxiv na, nej nyob ze ces peb tuaj nrog kuv noj, hmo no kuv yuav ua ntsis qos ntoo peb noj xwb os, tsis muaj dab tsi noj li na. Tsis txom nyem ces tsis muaj ib tug kav mus yuav mus ua nyab li lauj, yog hais tias ua lub neej noj ntsis qos ntoo li peb no xwb na. Luag tej tub tuaj pom ces luag tej tub ntshai tias, ub, yim Hmoob no noj looj qos xwb ntshai yuav no yom. Ub, kuv ntub lwg tag li os lawm. Kuv ntub lwg tag li os, nej seb seb. Kuv mob mob taw tab sis kuv lam nkag tuaj de lub qos ntoo. Lam nkag tuaj de lub qos ntoo es rov noj. Ok, txaus lawm. Noj li no xwb na, ib tsam lwm hnub tag kis tej hlav hlav tso mam rov qab tuaj de pais ho noj dua lawm ib cheb nkaus na. Zoo nkauj li tiag, ntsis qab xwb lawm, nej saib seb. Tsis muaj dab tsi noj ces tuaj de nplooj qos ntoo coj pais hau ntsis kua txob xwb na. Tam sim no tab tom yuav tsaus ntuj lawm, lub hnub twb qaij pub siv lawm na. Leej twg nyob ze ces tuaj nrog kuv noj ntsis qos ntoo os cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv noj qos ntoo nkaus xwb, kuv yuav ua cas noj txog hnub twg na. Nej nyob ze ces tuaj nrog kuv noj ntsis qos ntoo os cov phooj ywg. Tsis tsaus ntuj, tsis tsaus ntuj es kav los los nag na, los los nag es muaj nplooj lig na. Kuv ntub nag tag li, kuv ntub nag tag li. Mob mob ko taw, mob mob ko taw tab sis maj mam nkag tuaj de na. Tuaj de ib qho ntsis qos ntoo coj pais ho noj ua kuv ntub nag tag li os, kuv ntub lwg tag li os. Mob mob taw lawm, nag hmo mus ua ib qho movie los qis taw, mob mob taw heev. Tuaj pais de ib qho ntsis qos ntoo hlab noj. Tsis muaj dab tsi noj ne kuv na, es kuv noj ntsis qos ntoo xwb. Tau ib phiab nkaus.